Хайырлы сағатта. Башқұртыстан 24 каналында Ишимбай аңлықтары, студияла Руфина Хужахметова. Хауа десанты ғаскардары күніне арналған митинг өтті. Десантсылар хәләк болған достарын 1 минут тынлық менен иске алды. Сара секторында бір төркем ир егіттерге Афган хугышы ветераны ордені тапшырылды. Хауа десант ғаскардары элиталы ғаскардарда хезмәт иткәндәр һәм уларның гаилә әгъзалары өсендә истәлекле дата. Был ғаскардарда хезмәт иткән егеттәр элек-электән батырлык һәм ышаныслылык өлгеһе булып тора. Элиталы ғаскардарга алыну һәм унда хезмәт итү буласак солдаттар өчен әле лә зур хыял. Бүген басылдарда урып йыю эшләренең кызган мәле. Басылда техника тавышы 1 минут кала тынмай. Аграрийлар йылы һава торышының һәр көнен файдаланып калырга тырыша. Малга азык әзерләү тамамлану өстендә. Был хакта киләһе язмала. Әлеге мәлдә авыл хуҗалыгы хезмәтсәндәре өчен мал азыгы әзерләүдән дә мөһимрәк бурыс юк. Ә бит малдарды имен-аман кышлату өчен азыктың да сифатлы һәм вакытында әзерләнүе мөһим. 2015 елда асылган Привалов крестьян фермер хуҗалыгы районда иң алдынгы көчле хуҗалыктарның береһе булып һанала. Малсылык, үсемселек менән шөгыльләнгән хуҗалыктың 7000 гектар йере бар. Тап ошо хуҗалык районда тәүгеләрдән булып мал азыгы әзерләү өчен тамамлау өстендә. Привалов крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы урынбасары Азат Зайнуллин әйтүенсә, хуҗалык итәкчелеге, белгечләре һәм мал азыгы итештерүчеләре алдында анык максат куелган. Югалтуһыз һәм вакытында бесәнде сабып алу, малсылык продукцияһы сифаты һәм иң мөһиме, малдарның сәламәтлеге мал азыгына бәйле булуын онытмау. Бүгінгі көндә сенаж менән бесән әзерләнеп бетте. Бөтәһе 750 тонна бесән әзерләнде һәм 1,5 кило сенаж әзерләнде. Оҙаҡламай силосҡа кукуруз әҙерләһәк, беҙ ҡышҡа әҙер булабыҙ дип әйтәйем. Привалов хуҗалыгында ауыл хуҗалыгы техникаларының етерлек кимәлдә булыуы һәм төҙөклөгө һис шикһеҙ мал аҙығы компанияһының сифатлы башҡарылыуына булышлыҡ итә. Алина Садретдинова, Хәнә Мәҡсүтова, Владислав Сорокин, Ишимбай яңылыҡтары. Яңы гына Яңы Йорт ауылы халҡы туғандарды тупларға, тарихи тамырҙарын иҫкә алырға тип шәжәрә байрамына йыйылды. Үҙ шәжәрәһен төҙөүселәр нәҫел ептәрен барланы. Шәжәрә байрамы күңел асыу өсөн ойоштырылған мәҙәни сара гына булып ҡалманы, ә быуындар бәйләнешенең ныҡлығын күрһәтеү, тарихи тамырҙарыбыҙҙы онотмау, үткәндәребеҙгә тағы бер байҡау яһау йәһәтенән дә оло әһәмиәткә ия булды. Киләһе сюжетыбыҙ шәжәрә байрамынан. Шәжәрә ул байрам гына түгел, ул ҡурайҙай рухтың үҫеше. Үҙенең ете быуынын белергә теләгән, шәжәрәһен яратҡан Яңы Йорт ауылының һәр бер кешеһе бөгөн ҙур байрамға йыйылды. Йыр-моң тауыштары әллә ҡайҙа тиклем яңғырап, һәр кемде Яңы Йорт утарында үткәрелгән шәжәрә байрамына йыйҙы. Ҡайҙан ғына килмәгән үҙҙәре. Илебеҙҙең төрлө тарафтарына таралышҡан, туғандарҙы берләштергән, зат ырыуҙы бергә йыйған, нәҫел сылбырын бәйләгән сараға ҡан ҡәрҙәштәр йыйылды. Нәҫел ағасыбыҙ нығынды, туғанлыҡ көсө арта төштө. Ә был иһә иң мөһиме. Беҙ бит тамырҙарыбыҙ менән көслөбөҙ, ти байрамға килгән Юнир Билданов. Нисек кенә булмаса да, шушы беҙҙең бәләкәй генә ауылда, үҙ ваҡытында, колхоздар ваҡытында 3 фирма бар ине. Сарыҡ фирмасы, сыйыр фирмасы и ҡоштолоҡ тауыҡ фирмасы. Бөтөн шу бәләкәй генә ауылға, Яңы ауылынан, күрше ауылдардан килеп, кешеләр эшләйләр. Үҙебеҙҙең генә халыҡ җитмәйҙер бит инде. Шуңа күрә шушы ауыл, дәртле ауыл, эштән ауыл беҙҙең. Янырыҫ ауылынан 5-6 саҡрым алыҫлыҡта ятҡан Яңы Йорт утарында. Уны хәҙер ауыл тип тә йөрөтәләр. 35 йорт иҫәпләнеп, унда 60-ға яҡын кеше йәшәй. Элек бында трудовик колхозы булған. Бар халыҡ колхозда эшләгән. Байрамға килгән тап ошо инәйҙәр заманында колхозды күтәргән дә инде. Янырыҫ ауылында үстем. Аннан мында фирмаға килеп эшләдем. Нисә йыл эшләгәнне үҙем тушны белмәйем. Хәҙер нисә йыл булар инде, син белмәйһең мин дигәнне. Кем булып эшләнегеҙ? Даярка. Яңа Йортҡа килеп булып төшкәнгә хәҙер 2 айдан 60 йыл тула. Мен ҡартым теле 55 йыл бергә йәшәйбеҙ. Минең ҡартымның үлгәненә 4 йыл тулып килә хәҙер.
Ona şol biz samay işler vaqtda bizning firmamizni oldilar. Biz ishsiz indikdik. Mana shundan beri shu aytib yashab yotamiz. Nu bolalarimiz var, 4 balam var. Şu olar qaytib turarlar, otna sayin yanıma. Mında bir o'zim yashayim endi. Усак ягып, qadan atıp, bılav bişirip, samawur çayı qaynatıp, zor tabın qırdı Яңы Йорт utары halkı. Bir-biri bilen yakından tanışıp, aralaşıp, көңілдері bulgansa uynap gülüp, yırlap beyip, rahatlanıp yol ittiler. Biz Vildansar şehresin nesilinden bulabız. Üstelimiz şuşunda şeceremiz jıyılgan, bu big zor bayram, şecere bayramı. Өткен буындарны білу, бала сағаны жеткізу, олар үшін дұға қылу, балаларға әйтіп, біздің үшін дұға қылырдай балалар болсын, Аллаға табыны біздің үшін дұға қылырдай балалар болсын деп санабыз. Хана Мақсутова, Захир Хасанов, Ишимбай яңалыктары. Күптән түгел Ишимбай телевидениеһы тирә-якты төҙөкләндереү буенса конкурс иғлан иткәйне. Үҙҙәре йәшәгән йорт, ихата алдарында үҫтергән сәскә түтәлдәрен фотоға төшөрөп ебәргәндәр күп булды. Конкурска йомғаҡ яһалды, еңеүселәр билдәләнде. Матурлыҡты яратыусы, сәскәләр үҫтереүсе хужабикәләр Ишимбай телевидениеһы студияһына килеп бүләктәр алды. Ә беҙ үҙ сиратыбыҙҙа еңеүселәрҙең ихата алдарын, сәскә түтәлдәрен яҡындан күреп ҡайттыҡ. Киләһе сюжетыбыҙ ошо хаҡта. Бақсаларда гүлдәрдең гөрләп сәскә атып ултырған ваҡыты саҡ ҡына уҙһа ла, ихаталарҙың йәме һис кенә лә ҡайтмаған. Киреһенсә, һәр ихата ниндәйҙер серлелек, матурлык менән үҙенә тарта. Иң тәүҙә Роза Йәнбирҙина йорто янында туҡтаныҡ. Эштән арып ҡайтһаңмы, йәки өйҙә мәшәҡәттәргә сумһаңмы, баҡсаға сыҡһаң, сәскәләр араһында йөрөү бар мәшәҡәттәрҙе ҡул менән һыпырып алғанда юҡҡа сығара. Сәскәләр донъяһы үҙенсә айырым бер матур донъя. Үҙебеҙ үҫтергән сәскәләргә ҡарап һоҡланабыҙ, тормоштың һәр сәғәтенең, минутының ҡәҙерен белеп, йәшәргә тырышабыҙ, ти хужабикә. Сәскә ат Ишимбай конкурсында Тирмәнйылға ауылында ғүмер итеүсе Тәнзилә менән Рафаэл Мөхәмәтовтар да ихлас ҡатнашты. Иртә яҙҙан ҡара көҙгә тиклем уларҙың ихата алды аллы-гөллө сәскәләргә күмелә. 10 йыллап инде сәскәләр үҫтерә башлағанға. Сәскәләрҙе бик яратамын. Иртән торғастыҡ, күҙҙе асыу менән тәҙрәгә ҡарайым. Ниндәй сәскә атты икән, ҡайһылары асылды икән тип. Шунан һуң тышҡа сығып китәмен. Эргәләренә барып, һәр береһен маҡтап, һипап, ләззәтләнеп, еҫләренә, хушларына, матурлығына һоҡланып, шулай итеп таң иртән көндө башлайым. Ишимбай ҡалаһынан һәр ихата алды. Күҙҙең яуын алып тороуында сәскә яратыусы һәм йорт тирәһендә сәскә үҫтереүсе ғаиләләрҙең күп булыуы тураһында һөйләй. Ғаяз менән Гөлсия Идрисовтар шундайҙарҙың береһе. Әнем беҙҙең тоже шулай 86 йәш ауылда сәскәләр үҫтереп, маңа тиклем сәскәләрен ҡарап, һыулар ебеп, Аллаға шөкөр йәшәп ята инем. Сәскәләрҙе ныҡ яратам әнем. Иртән тороуға сразу йүгереп баҡсаға сығып китәм. Бөтөн настроение шул сәскәгә ҡараған настроение күтәрелә. Һәр бер сәскәгә ҡарап, һоҡланып, шатланып, аның үҫеүенә, сәскә атыуына шулай итеп йәшәп ятабыҙ инде. Был матур ғаилә Салауат ҡалаһынан күсеп килеп, Ишимбайҙың Тәйрүк буйына ғына йорт һалып инә. Хәҙер инде 3 йыл буйы хужабикә сәскәләр үҫтереү менән мауға. Донъяла сәскә яратмаған кеше бар микән? Юҡтыр, моғайын. Сәскә яратҡан, сәскә үҫтергән кешенең уйҙары ла яҡты, күңеле лә матур була. Һәр бер ихата, бына ошо Идрисовтар ғаиләһендәге ихата һымаҡ балҡып, янып, йылмайып торһа ине. Хана Мақсутова, Захир Хасанов, Ишимбай яңылыҡтары. Тәбиғәт байлығына иҫ китерлек. Ниндәй генә емеш-еләк, дару үләндәре үҫмәй. Теләгәндәр ҡышҡылыҡҡа ҡайнатмаһын, һуттарын әҙерләй, дару үләндәрен киптереп, сәйен дә эшләй. Ҡайһы берәүҙәр йыйған уңышынан 1 йылға етерлек запас әҙерләһә, икенселәр уны һатыуға сығарып, ғаилә ҡаҙнаһын тулыландыра. Йәйҙең килемле мәле, емеш-еләк йыйыу осоро дәррәү бара. Тырыштар тәбиғәттең файҙаһын күреп ҡалырға ашыға. Артҡанын һатып, ғаилә ҡаҙнаһын күпмегә булһа ла күбәйтергә теләүселәр ҙә бихисап. Шундайҙар араһында Кантюковка ауылынан Рәшиҙә Харисова ла бар. Быйыл яңғырлар яуып торҙо, конечно. Әйбәт булды, урожай ныҡ, шәп.
үстерәбез. Әле мына сарымсакны алдык кичәгенә генә, нык матур урожай булды. Үзем йөрим, үзем үстерәм, үзем сатам. Артыгын инде. Теге участок зур булгачтан артып кала. Аллага шөкер, доход тоже бар. Шуның өчен үземә дә җитә, балаларга да җитә, внукларга ярдәм итәм. Үзебезгә етерлек кайнатма әзерләп алгандан һуң гына һатабыз. Хәер, үзебезгә генә түгел, балаларга, тугандарга күсәнәскә ебәрерлеген дә мул итеп хәстәрләп куябыз. Ти Ишәй авылынан Зәлифә Хәсәнова. Уңыш быел бик матур булды, еллар ямгырлы, матур булды, шуңа күрә уңыш уңды. Һәр бер агастан берәр бидра карагат, берәр бидра крыжовник ябыз. Артыгын бадарга киләбез, менә шулай Ишәйгәдерәк акча ясайбыз, үзебезгә балаларга ярдәм итәргә тырышабыз. Мал-туар тотып торабыз. Балалар истәр тамакта яшәйләр, внукларым бар, алар ярдәм итәләр. Мал тотып торабыз, хыйырлар, башмаклар тотабыз. Эш күп. Кура еләгенең килограммын 460 һумга, карагатты 300-320 һум менән, яңы картофты һикән, кишерде 40-50 һум менән һатып алырга мөмкин. Сауда итү урындарында емеш еләктең ниндәй генә юк, яшелсә мул. Базарга килгән идем, кабак эзләп килдем инде. Кабаклар өлгермәде микән кешеләрнең дип. Ис китмәле, моны витринларда нәрсәләр генә юк. Килеп рәхәтләнеп, сайлап, свежий гына продуктларны, мына җиләк-җимешләрне сатып алырга була. Бик нык рәхмәт үстерүчеләргә, үзебезнең Ишембай районындагы мына хатын-кызларыбызга бик зур рәхмәт. Оста куллылар, матур итеп үстерәләр. Мына бәрәңге дә, яшь бәрәңге чыккан бит, суган да чыккан, барысы да бар. Быел иһә емеш еләк өсөн һава торышы кулай булды дип куана бакса үстерүчеләр. Уңгандар еләк йыеп, кышкылыкка витаминлы ризык әзерләп калырга ашыкһа, кемдер әз булһа ла килем эшләргә тырыша. Буның өчен әлбиттә эшсәнлек, булдыклылык һәм базар ихтыяҗын өйрәнеп, һатуга үтемле азык-түлек сыгару мөһим. Алина Садретдинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңалыклары. Ошының менән сыгарылыш тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.